Phasalni phungo Bishalgarh thana bai khopjak Salka Gokulnagar ni Boyermacha amchaini khungsa nogo khoroksa siklani mangkwthwi manjakha. Aboni logi logi no Bishalgarh thana o koktwma horjakha. Logi logi no patimung thaio thangwi sogwikha police rok, a thwinaini mung wngkha Badal Chandra Sarkar hwnwi sakha police rok. Abono twiwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi Bishalgarh thanani police officer sakha, mangkwthwi soknani si nai tongkha, aboni bagwi belaino mangkwthwini kosok bahai nokharwi tongkha. Salnwi saltham swkangno thwikha hwnwi sakha police rok, patimung thaiono postmortem khlaijaknai hwnwi sakha bo. কি হয়েছে সেটা বলুন। আজকে সকাল 10টার সময় আমরা একটা ইনফরমেশন পাই যে রাস্তার মাথা গোকুলনগরে একটা ডেড বডি রাস্তার লগে একটি পরিত্যক্ত ঘরের মধ্যে একটা ডেড বডি পাওয়া গেছে। আমরা স্পটে আই, আশেপাশের লোকজনকে জিজ্ঞাসাবাদ করি, হ্যাঁ, লোকটা আইডেন্টিফাই হয়েছে যে মানসিক ভারসাম্যহীন, হ্যাঁ, দীর্ঘদিন ধরে মানসিক ভারসাম্যজনিত রোগে আক্রান্ত ছিল। তো ওনার নামটা জানা গেছে কি? হ্যাঁ, না, ওর নাম জানা গেছে। ওর নাম হচ্ছে বাদল চন্দ্র সরকার, বাবার নাম বীরেন্দ্র চন্দ্র সরকার। বয়স কেমন হবে? বাড়ি ইস্ট গোকুলনগর, বয়স 27-28 হবে। বাড়িতে কি আর কেউ ছিল কি? তবে ওর দেহটা পাওয়া গেছে, সেখানে কি কেউ বসবাস করতো? না, এটা একটা পরিত্যক্ত ঘর। এখন মানে কদিন হবে মারা গেছে বা কিরকম প্রাথমিকভাবে কি মনে হচ্ছে? ডেড বডি দেখে তো মনে হচ্ছে 2-3 দিন হয়ে গেছে। মানে দেহটা কি ঠিকঠাক আছে না? না, ওটা ডিকম্পোজ। পচে গেছে? হ্যাঁ। এখন আমরা team of doctor আইতাছে, ডিসিএম সাহেব আইতাছে, আমরা এখানে পিএম করব। স্পটে, on spot PM on spot PM. Amchaini lukurok sakha thwinai Badal Chandra Sarkar college o poriwi tongo, porima jorao bokhorok kisa kobor wngwi thangkha hwnwi sawi mankha. Patimungno twiwi uanalaijak amchaini lukurok, patimungno twiwi kaisa mamlano twiwi naisirwi tongo tabuk police. Bureau Report, Kokkhorang.